Gäste, herzlich willkommen in Frankfurt. Bitte bleiben Sie gemeinsam mit uns noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet sind. Öffnen Sie die Gepäckfächer bitte vorsichtig, damit keine Gegenstände herausfallen, und überprüfen Sie auch Ihre Sitztasche, sodass Sie nichts bei uns an Bord vergessen. Flugkapitän Peter Günther und die gesamte Besatzung verabschieden sich hier von Ihnen. Vielen Dank, dass Sie sich für Lufthansa die Starlines entschieden haben. Wir freuen uns auf den nächsten gemeinsamen Flug und wünschen Ihnen hier noch einen schönen Abend in Frankfurt oder eine angenehme und sichere Weiterreise. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Falls Sie Ihre Uhr hier auf die Ortszeit in Frankfurt stellen möchten, es ist 18:39 Uhr. Welcome to Frankfurt Airport, everyone. Please remember to keep your seatbelt fastened until we have reached the parking stand and the seatbelt signs have been switched off. After we have parked at our stand, please take care when you open the overhead bin, as items could fall out. Please also check your seat pocket to make sure that you do not leave any personal items on board. Captain Peter Günther and the entire crew say goodbye to you now. Thank you very much for choosing to fly with Lufthansa and the Starlines tonight. We look forward to welcoming you on board again and wish you a pleasant evening in Frankfurt or a comfortable and safe onward journey. Thank you and auf Wiedersehen. If you wish to set your watches to the local time here in Frankfurt, it is 6:40 p.m. Señoras y señoras, bienvenidos aquí en Frankfurt. Por favor, permanezcan sentados hasta que se apaguen los señales luminosos sobre ustedes. Son las 6:40 de esta tarde y nuestro comandante a bordo, señor Günther, y todos nosotros en la tripulación decimos gracias por haber volado con nosotros esta noche con la Lufthansa Starlines y les deseamos ahorita una buena continuación de su viaje y además unas buenas noches. Hasta pronto, esperamos, y hasta luego, gracias.